There is one and only one insurance policy against the ANC-EFF Doomsday Coalition, and that is to vote for the Democratic Alliance. Kweziphambili ngokuhlwa nje ngelixa ibhiyozela ukunyulwa kwakhe kwakhona njengenkokheli ye-DA, umnumzana USteenhuisen ukhwelezehlela kwi-ANC nakwi-EFF. Uyaqhubeka ke umkhankaso wamaphoyisa nokusebenzisana ukuthi siyenze isiqiniseko sokuthi azikho imoto ezingekho esimeni ezithwala abantu. Isaqina ingalo yomthetho kwindlela zephondo laKwaZulu-Natal ngale holide yePasika. Umnumzana USteenhuisen unyulwe kwakhona njengenkokheli yeqela le-Democratic Alliance emva kokutshotsha entla kunalowo ebekhuphisana naye nowayefudule ngusodolophu wesixeko saseGauteng uPhalatse. Unyulwe kwakhona kwinkongolo yalo mbutho entsukumbini ebihlele Midrand eGauteng. Intetho yakhe yokwamkela isikhundla igxininise kwiinjongo zakhe zokususa umbutho olawulayo kweli ANC kulawulo lweli, ukwagxeke nentsebenziswano ye-ANC neqela le-EFF esithi ayibeki phambili uphuhliso kweli lizwe. uSteenhuisen ukhwele ezehlela kumaqela ezopolitiko kweli i-ANC ne-EFF esithi ukuba abemi beli balele boqabuka sekwaphulwe. The ANC has proven itself to be the opponent of progress in our country. But make no mistake, the EFF is its enemy. The EFF Doomsday Coalition will expropriate property without compensation and abolish private property rights. Lo kaSteenhuisen ukwathi esona sisombululo kwingxaki ezombethe eli kukuvotela i-DA. There is one and only one insurance policy against the ANC-EFF Doomsday Coalition, and that is to vote for the Democratic Alliance. Ukanti uSteenhuisen ukwamemelele intsebenziswano phakathi kwamaqela aphikisayo, imibutho yoluntu kwanamathandazwe esithi kungabikho kwentsebenziswano ebangele ukuba umbutho we-ANC ulawule gwenxa. Kusenjalo bekwagxeleshe esi sikhundla siwele ezandleni zikamnumzana USteenhuisen uPhalatse uvakalise udano ngokungaphumeleli kodwa wathi uza kumxhasa ngokupheleleyo lo kaSteenhuisen kubunkokheli bakhe. I'm disappointed. I believe that the DA had a real opportunity here ahead of 2024 to respond to the plight of South Africans. I believe that we've missed that opportunity. However, this was a democratic process and I respect the outcome and I will rally behind John going into 2024. I've already sent him a message to let him know that I will be supporting him and I'm eager to hear what his strategy is to grow the party. I believe that the growth of the party is important given what we've seen in our coalition governments with instability because we didn't have the numbers. I do believe that we need numbers and I hope that this new leadership will come with a strategy that will help us going into 2024. Ngaxeshanye usihlalo wenkongolo yomanyano ye-DA unkosikazi UHelen Zille uyazikhwebula kuzityholo zokuba unefuthe kuyo nayiphi na inkokheli ethi khokele kulo mbutho. Okazile ukuvakalise oku ngethuba enodliwano-ndlebe neliziko losasazo namhlanje Midrand eGauteng nalapho abathunywa balo mbutho bebengungelene khona ukuya konyula kweenkokheli ezintsha zalo mbutho. Unkosikazi UHelen Zille uphike wema ngomlenze omnye ukuba umane ukuthi gqolo efaka impumlo kwimicimbi yolawulo kwi-Democratic Alliance kodwa wathi uxhasa nayiphi inkokheli eyonyuliweyo. I occupy the interface between the politics and the administration and make sure that they align well and make sure that everything functions as smoothly as possible. I obviously back up the leadership, but I will back up the leadership whoever is elected. Ulitsolisile elokuba abasokuze balale ngengubenye ne-ANC ne-EFF watsho ityhola lemibutho mibini ngokuba nkone lurhwaphilizo. We are going to prevent the very worst outcome. And the very worst outcome is a coalition between the EFF
and the radical economic transformation faction of the ANC. That is a disaster. Phofu sithetha nje enye yeenkokheli ze-DA umnumzana Malusi Boy nobejongene nesebe lokuhlaliswa koluntu eNtshona Koloni unqunyanyisiwe emsebenzini emva koqoqo kwiofisi yakhe kutshanje nalapho kuphandwa izityholo zobuqhophololo norhwaphilizo. He's not even been formally charged. There's a police investigation. That's all there is. Ephendula kumbuzo wokuba zithini izicwangciso ze-DA ayinokusilela ukulalisa ngophotho i-ANC kulonyulo lonyaka ozayo uthe iinkokheli ezintsha ziza kuxoza mphini wumbi. Umbutho we-ANC ukhumbule umhla wokuwa komthi omkhulu uMama Winnie Madikizela Mandela kumadlaka ase-Fourways. uMadikizela Mandela wasweleka ngomhla wesibini ku-April ngo-2018. Umbutho uthe uza kuqhubeka apho wayeka khona umangutyana, ukanti kwinkonzo yakhe yamawesile ukhunjulwe ngentonga yakhe ethi Yesu wena ungumhlobo womphefumlo. Intatheli yethu uZola Sholwana usenzele le ngxelo. Umbutho we-ANC ukhumbule umhla wokusweleka kweqala lomzabalazo uMama Winnie Madikizela Mandela kumangcwaba ase-Fourways. uMama uMadikizela Mandela wasweleka ngomhla wesibini ku-April ngonyaka ka-2018. The significance of being here is to rededicate ourselves to the vision of Mama Winnie Mandela. uNkosikazi uNomvula Mukonyane wombutho wamanina we-ANC uphawule ngokubaluleka kokukhunjulwa kweliqala nemisebenzi yalo. We're here to recommit ourselves as part of our political pilgrimage, to recommit ourselves to rebuild, unite the African National Congress, and to connect with those who led before us. Owayesebenzela uMama uZodwa Zwane uchaze umangutyana njengomntu obephilela abemi boMzantsi Afrika. I honestly feel grateful and fortunate that I am part of those people that saw how she helped people around, not just in Soweto. Ukanti apha icawa awayekhonza kuyo engumama webhatyi ebomvu kwinkonzo yamawisile. Intonga yakhe yayisithi Yesu wena ungumhlobo womphefumlo. NgoSeptemba lombutho uza kutyhila ilitye lakhe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana eRhawutini. Namhlanje iqela le-EFF liphehlelele iphulo lokubhalisela ukuvota eSarafina Park eDiepsloot. Inkokheli yalombutho umnumzana Julius Malima ithi iinjongo zabo zicace gca. Bafuna ukubhukuqa umbutho lawulayo kunyaka ozayo kunyulo lukazwelonke. Ayaqalathela namaqela ezopolitiko alungiselela ulonyulo lukazwelonke kunyaka uzayo. Iqela le-EFF namhlanje lihambele eSarafina Park eDiepsloot apho liphehlelele ngokusesikweni iphulo lalo lokubhalisela uvoto. Inkokheli yalombutho umnumzana Julius Malema uthe le ndawo yeyona inabantu abaninzi abangakubhaliselanga ukuvota yaye baza kuguqula kanye loo nto namhlanje. What 95 kyona inale batho ba bantshi ba isba register. Okamalema kayifihlanga iminqweno yabo beleli qela yokokuba bafuna ukubhukuqa iqela elilawulayo i-ANC. Nisatlobo namabutsi atlotlishanti EFF mo Johannesburg le Gauteng. Tšele di bonang tše ke mathomo mayo kona re thoma re sa tlo le bontšha le sa tlo gama ke delivery ka re sa tlo le delivela. This Gauteng must become a construction site. Egqibelisa uthe eyona nto bayifunayo kukuba nomongameli oza kulifela ilizwe lakhe. Ndinguzuki Cetywayo weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa. Iphondo laKwaZulu-Natal lithi iza kuqina ingalo yomthetho eza kuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni ngeziholide zepasika kwilinge lokunciphisa ulwaphulo-mthetho neengozi ezimasikizi. Kuza kutyalwa amagosa ezokhuseleko ngaphaya kwama2,000 kweli phondo. Sizinikela kuwe Nkosi nobuholi bethu, sizinikela kuwe Nkulunkulu. Indlela uN3 Peter Brown ithe qolo ukwambathwa zingxaki njengoko ibisalungiswa ukusukela ngoMarch ka-2021.
Kodwa namhlanje kuphehlelelwe ngokusesikweni iphulo lokhuseleko lePasika oluvulwe ngodlwabevu lomthandazo kungxengxezwa kumaxhoba yakhawuleza okokuba noko angenelele. Our plan is integrated and we are satisfied that we will be deploying 2,096 officers. That's inclusive of Durban Metro, the Road Traffic Inspectorate and the local municipalities. Kambe ke isebe lezothutho lithi liza kuqinisekisa ukuba liyancipha iqondo lolwaphulo-mthetho kwaneengozi ezimasikizi ezindleleni ngale Pasika. Ngelixa inkulubaphathiswa yeliphondo unkosikazi Nomusa Dube-Ncube ethe baqinisa amaphulo abo oqoqo kwizithuthi nokuvalwa kwendlela ukuqinisekisa ukuba baluncothula neengcambu lwaphulo-mthetho. Kweliphondo ke sisonka semihla ngemihla ukuxelwa kweziganeko zodutyulwano ukusukela ebutsheni balonyaka. Uyaqhubeka ke umkhankaso wamaphoyisa nokusebenzisana ukuthi siyenze isiqiniseko sokuthi azikho imoto ezingekho esimeni ezithwala abantu, ukuthi izimoto azithwali izidakamizwa mhlawumbe nezibhami ezingekho emthethweni. Ukanti kongezwe ezinye izithuthi zamagosa ezomthetho eziza kujongana kuphela neengxaki ezibaluliweyo. Ukanti ke abantu baphefumule kumakhasi ethu ezonxibelelwano besichazela ngendlela baza kuchitha ngayo eziholide zePasika. Masicaphuleke babe babili babe bathathu. Hayi ngathi ayifiki le veki zayo sendiyingxamele kakhulu. Eyona nto endingxamela kakhulu ngumama wam phaya kuba xa sidibene uye asixhelele eyona nkabegusha ityetyiswe kakhulu. Angiziboni kunendlela engizoyithatha mina mhlambe noma la ngizoya khona ngalamaholide. Ngibona kungcono nje ukuthi ngiwachithe ekhaya ngizihlalele nomndeni. Sizobe silapha eMatatela thina epholile Seventh Day Adventist sihambisa ivangeli kuphela elokubuya kaYesu. Cha mina kulo gudi angiyindawo ngoba ngikhona la eGolefeland angizonyakaza ngenxa umsebenzi ongibambile ke. Abantu bezama ukuqaphela bengashayeli bephuzile. Kwabasibhaleleyo uZwelethu Happy Day Mkrola uthi msasazi mna ndiqhele ukuyityela iPasika yami enkonzweni kodwa kulonyaka akukho apho ndiyakhona ndiza kube ndizihlalele apha kwam nosapho lwam. Uvuyisile Tutuse kaBhovu uthi mna ndiza kube ndisenkomeni ngale Pasika kodwa ke emva kwempangelo ndiya kube ndisenkonzweni kwibandla laseGraceland Fellowship Church. Ulonwabo Mlolwana Mdlazi uthi msasazi akukuhlanga tu kwaphela andiyindawo ndizosihlalela kweli Kapa andigoduki kule holide yePasika. Ukanti ke ungahlomla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp 071 670 2548. Sisathe gqolo iziganeko zokubulawa kwabantu ngemipu kwiphondo laKwaZulu-Natal. Kudutyulwe lwangcolungela abantu abathandathu embumbulu abakwantsasana bathi amadoda ebexhobefa amacala ambonzeleke kwindlu ekulommandla avulela ngemvula yembumbulu ebulala amadoda amane nabasetyhini ababili phezolo. All we know is that there was a gentleman around 35 years of age who just came into the area a while ago. Settled there, nobody knew who he was, where he was from, what does he do for a living. He settled there and we are told that people, young people mostly, were frequenting his house and two sisters from the same family got hooked into drugs. We are also learning that the two sisters are amongst those who were shot and killed. So it could be drug related, but we're investigating that. Uthabile Makhaphela selelungele ukusiphakela imozulu. Kakhuluma mfena phezulu ndabeni ngibulise kwamzonzundo ekhaya ndikwamkela kaloku kwidesika yam yemozulu igama lam ndinguthabile uMamthembu wakwaMakhaphela nantsemozulu. Masivule mbithanda phaa ephondweni eMpuma Koloni eMonti neziphaluka ngamashumi 26 amathonsi nje angephi emvula kaneGqeberha limeko isafana limathumba ntakampela izulu ko 23 degrees.
Sihlabelele mgama bethu sijonge phaya eFree State Bloemfontein kuye futhi 26 degrees naye ke khatshwa zezantshizane zemvula emini ngomso kanti imeko phaya koSasolburg kusapholeka mandi ngo-27 degrees wamathuba nje angephi emvula nalo ke iphondo lilandela eGauteng eJohannesburg ngo-23 degrees naye osibekele impela ikhatshwa ke zezantshizane naso kwakhona imeko mbukele ekhaya eVereeniging ngo-26 degrees. Majonge mbukelo amapha ekhaya phaya kwaZulu-Natal eThekwini ngamashumi 27 nazo zikhona ezantshizane phaya emini ngomso kanti imeko phaya eMgungundlovu kusekuhle kakhulu ngo-31 degrees entshizane zemvula. Nalo kwakhona ke iphondo lilandelo eLimpopo ePhalaborwa ngamashumi 31 nje kamnandi phaya emini ngomso kwakhona futhi koPulukwane kusekuhle kakhulu ngo-26 degrees wamafu angephi. Mahlabele ngamajonge phaya eMpumalanga eMpombela kumnandi kakhulu phaya ngo-31 degrees ekhatshwa zitshizane phaya emini ngomso nanso ke imeko phako sekunda ngamashumi 23. Nalo ke iphondo elilandelayo umbukele ekhaya phaya Northwest eMahikeng ngamashumi 28 nayo usibekele kakhulu phaya emini kanti ngomso xa hlabela ngamajonge phaya eRustenburg kwakhona futhi Northwest ngamashumi 28 entshizane zemvula. Majonge phaya Northern Cape eKimberley ngawo la mashumi 20 khatshwa sisibhozo eliqonga ngamandi phezulu emini yangomso kodwa phako Uppington kusekuhle kakhulu futhi kuzole kamandi ngo-28 degrees. Masijonge emzontulo phaya entshonalanga neKapa lodumo ngo-20 degrees wamathonsi emvula kanti kokugqibela xa siqukumbela imozulu ngeGeorge nge-18 wentshizane zemvula. Mna ndiqudeli umamvela ndikuthanda kangaka xesile myawuli. Elokuqwela ke emzontsundu ubusuku banamhlanje yincindi yobusikum xa ndinikezela ngokusesikweni isibane sokukhanyisela isizwe ngongcuthu lokunambisa indaba ngolwimi lwesiXhosa kwiqobokazana uLisakhanya Pepe. Bekumnandi ukuba nani kwakhona ababukeli kodwa ke ngoku ndiza kugxininisa kweyona ndima endisikelwe yona njengomxozi, umxhoxe nomcebisi weendaba zethu nezindaba zethu. Hlalani nathi xa siyipheka siyibonda siyophula le ntubululu yembiza zeendaba nezisematheni neziphathelwa ngokuzingca yiNewsroom Africa siqule saligangatha ukuqinisekisa ukuba anikhukhuzi mathambo koko sinisikela enqatheni. Uyatsho ke phofu uXhosa uthi abakhe babonana bayakuphinde babonane. Ndinithanda nonke emakhaya.